Pebalap Repsol Honda, Marc Marquez, merebut gelar juara dunia MotoGP 2017 setelah finish ketiga pada balapan MotoGP Valencia di sirkuit Ricardo Tormo, Spanyol, Minggu, tanggal 12 bulan 11 tahun 2017. Marquez dipastikan menjadi juara dunia MotoGP 2017 setelah rival terdekatnya, Andrea Dovizioso, gagal finish di MotoGP Valencia. Dovizioso mengalami kecelakaan di tikungan 8 saat balapan menyisakan 5 lap. Pebalap asal Italia itu mengalami kecelakaan saat menempati posisi 3. Marquez juga nyaris gagal menyelesaikan balapan, setelah keluar jalur di tikungan 1 di lap ke-23. Namun, pebalap asal Spanyol itu melakukan penyelamatan luar biasa, dan mampu melanjutkan balapan. Balapan MotoGP Valencia sendiri dimenangi rekan setim Marquez, Dani Pedrosa, yang mengalahkan pebalap T3 Yamaha, Johann Zarco. Ducati mengalami nasib sial pada balapan MotoGP Valencia. Di lap yang sama, Jorge Lorenzo juga mengalami kecelakaan dan gagal melanjutkan balapan. Marquez mengakhiri musim 2017 dengan torehan 298 poin di puncak klasemen. Pebalap 24 tahun itu unggul 37 poin atas Dovizioso di klasemen akhir. Marquez sendiri sudah mengoleksi 4 gelar juara dunia MotoGP. Sebelum musim 2017, Marquez menjadi juara dunia MotoGP 2013, 2014, dan 2016.